Dze gɔme le Yesu eye nàwɔ nu kpli. Haleluya. Dze gɔme kple Yesu eye nàwɔ nu kpli. Haleluya tsɔ wò mɔkpɔkpɔwo katã na Yehowa Mawu. Yehowa Mawue tsɔ wò mɔkpɔkpɔwo katã na Yehowa Mawu. Haleluya. Dze gɔme kple Yesu eye nàwɔ nu kpli. Haleluya. Dze gɔme kple Yesu eye nàwɔ nu kpli. Haleluya. Tsɔ wò mɔkpɔkpɔ wo katã na Yehowa Mawu. Yehowa Mawu tsɔ wò mɔkpɔkpɔ wo katã na Yehowa Mawu. Haleluya. Dze gɔme kple Kristo eye nàwɔ nu kpli. Haleluya. Dze gɔme kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe eye nàwɔ nu kpli. Tsɔ wò mɔkpɔkpɔ wo katã na Yehowa Mawu. Yehowa Mawu tsɔ wò mɔkpɔkpɔ wo katã na Yehowa Mawu. Mebe tsɔ wò mɔkpɔkpɔ wo katã na Yehowa Mawu. Tsɔ wò mɔkpɔkpɔ wo katã na Yehowa Mawu. Mawu gã míeda akpe nɔ míesubɔ, míekafu wò, míedo wò ɖe dzi. Míegblɔ na wò be bubu, míegblɔ na wò be ŋutikɔkɔe elabe wòe gave mía nu le gaƒoƒo ya me eye míegava le teƒe ya be míase wò nya eye míagage ɖe gbedoɖa me. Dziƒo xɔ akpe, xɔ bubu, xɔ ŋutikɔkɔe elabe wòe gave mía nu, wòe gaɖu dzi na mí. Mawu Ŋusẽkatãtɔ, mí maƒo asi akɔ agblɔ be míaƒe ŋusẽ alo míaƒe nunya ye o. Eya wò ɖeka ƒe ŋusẽ kpakple wò ɖeka ƒe amenuveve. Eya ta xɔ bubu, xɔ ŋutikɔkɔe. Míekpe wò Mawu ƒe gbɔgbɔ ɖeka be neva ɖu fia. Míekpe wò Mawu ƒe gbɔgbɔ ɖeka be neva ƒo nu. Eye míekpe wò Mawu ƒe gbɔgbɔ ɖeka be neva yɔ dɔ, ne wòatu ka, atrɔ ame ƒe ŋutinya atutu aɖe asi nye luʋɔ ɖe to eka ya me. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ mie do gbe ɖa le. Amen. Ce soir, nous allons partager un thème entre nous. Le thème Lève-toi et reprends ton bien échangé. Lève-toi et reprends ton bien échangé. Tsi te ye naxɔ enu yi ke nye tɔwò vɔ ye woɖɔli na wòa. Tsi te ye naxɔ enu yi ke nye tɔwò ye woɖɔli na wò. Praise the Lord. Nous allons lire notre message dans 1 Roi 3, verset 17, 1 Roi 3, verset 17 et 18. Là, il est écrit. L'une des femmes dit, Pardon, mon Seigneur, moi et cette femme, nous demeurions dans la même maison et je suis accouché près d'elle dans la maison. 3 jours après, cette femme est aussi accouchée. Nous habitons ensemble. Aucun étranger n'était avec nous dans la maison et il n'y avait que nous deux. Praise the Lord. Alléluia. Donc je vais reprendre 1 Roi 3, versets 17 et 18. L'une des femmes dit, Pardon, mon Seigneur, moi et cette femme, nous demeurions dans la même maison et je suis accouché près d'elle dans la maison. Verset 18. 3 jours après, cette femme est aussi accouchée. Nous habitions ensemble. Aucun étranger n'était avec nous dans la maison. Il n'y avait que nous deux. Praise the Lord. Donc, ici, il s'agit d'une histoire entre deux païennes, pour ne pas dire deux prostituées. Bible le yɔ be nyɔnu ahasiwɔlawo kafla Bible ya le yɔ wo nene. Donc, il s'était passé quelque chose dans cette maison. Dès que enuawo yi ɖo, eva me be Mawu yi ke nye dɔmenyɔtɔ amenuvela fofo eyi ke mezina ame dzi be trɔ dzime hafi mayra o. Eyi ke yrana ame même si tu n'as pas encore connu cette grâce de conversion, ce Dieu qui bénit, qui enrichit et qui pense à tout le monde. Donc Dieu de la créature humaine. Eɖo ŋku nyɔnu ame eve ɖewo dzi ko le axo ɖe me eye be nyi be mi magblɔ kpɔ be ega koe nye yayra o. Et avoir aussi un enfant, c'est un type de bénédiction. Et en vérité, Dieu s'est souvenu de ces deux prostituées. Il y en a une qui a accouché et l'autre aussi a accouché 3 jours après. Efia be le aƒea mea, Mawu ɖo ŋku wo dzi eye la Bible n'a pas mentionné le nom des pères, mais la Bible est en train de parler que de ces deux femmes. Eye be nyi be Mawu na wo evi ɖeka ɖeka dans la même maison. Maintenant, le passage que nous venons de lire est en train de dire qu'il y a un problème qui s'est passé et que l'une de ces femmes est en train de convoquer la seconde au niveau d'un seigneur. Le nom de ce seigneur, c'est Salomon. Donc, elle est en train de convoquer sa seconde par rapport à une situation précise qui s'est déroulée dans la maison. Eye wɔ be nyɔnua le ƒoƒo le gblɔ be yewo ame eve kpoe le aƒea me eye be nyi be ame ɖeke mu nya ame bu le kuɖo yewo le aƒea me par rapport à ce problème. Quel est le problème qui s'est passé? Quelle est la situation qui se présentait par rapport à ce que nous avons lu? Eye wɔ be eye ke Mawu na evi nyɔnu ame eve yawoa, le alɔ̃dɔdɔ me le ezã be titina, il y a une qui, à cause du sommeil, le alɔ̃dɔdɔ deto mea, eva mlɔ evia dzi. Mele gblɔ no le gaƒoƒoa be ne ame ɖe ku avu le yeƒe agbe ŋuti eye be nyi be gbegblẽ dzɔ ɖe edzi, gbegbe yava sɔ gbegblẽa na wò ya axɔ wò yayra, Mawu negbe nya gbɔ nɛ le Yesu Kristo Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me. Elabe nu ka Mawu wɔ tamesusu nyuie ku ɖe ame sia ame ŋuti eye ne ame ɖe ku avu eye be nyi be nu yi ke Mawu sɔ de asi me nɛ, enu yi ke Mawu ŋlɔ ku ɖe eƒe agbe ŋuti, ye ŋutɔ wɔe be amenuvevea dzo le yeƒe agbe dzi vɔ be dzi be yeava xɔ wò amenuveve ɖo eya ƒe agbe me ame do gbe ɖa be dziƒo yi ke wɔ aʋa le nuxexlẽ ya me eye be nyi be esrɔ̃ ŋuɖoɖo ne nyɔnu ya ne wɔ aʋa ma tɔgbe na wo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Donc, ŋɖe dzɔ le zã ƒe titina. Donc, dans le message, nous allons parler de trois éléments essentiels. Nous allons parler du constat, nous allons parler de la prise de décision et nous allons parler également de la convocation ou de la prière. Le premier élément, c'est le constat. La les ce qui s'est passé est que l'une d'entre ces prostituées a tué son enfant dans le sommeil. Donc, elle a constaté que son enfant n'était plus vivant. Etsi ɖɔɖɔɖɔ le ezãma me eye be nyi gake me ame ya le da nɔa esɔ ebe vi kukuwa be ɖɔli amewo ɖe tɔ yi ke nyi evi gbagbe. Alléluia. C'est ce qui s'est passé dans la nuit. Nene be dzi be Mawu yra ame sia ame wa. Il y a les promesses de Dieu, il y a les épreuves divines, il y a aussi les projets du diable. Mawu nena ame ɖe gɔmesese ne wòase gɔme bena ne ele to nu me be nyi be Mawu ƒe numetoto ya eya to vo. Ne Mawu ƒe numetoto ya mate ŋu do gbe ɖa be ya ne dzo eya mi la to me eye be nyi be le emegbe la anyi dziɖuɖu anyi ɖaseɖiɖi. Vɔ ne va va be ŋugbe ke Mawu do na wò futɔwo wole de ta agu na ŋugbedodoa la, il faut constater quelque chose. Edze be nàdo dzesi be enuawo mele yi nyuie ɖe o. Ne edo dzesi be enuawo mele yi nyuie ɖea, eye la wɔe be nàtsi te le gbedoɖa me. Eye nye nu yi ke dzɔ le nyɔnu ya ƒe agbe me. Le ezã be titina, bien vrai qu'elle dormait et qu'elle da nɔ ye. Voa ke be va fɔ̃ le alɔ mea, eva glo ɖevia kpɔ kaka be ɖevi ya ke Mawu na ya nu ye yɔ. Praise the Lord. Efia be ne Mawu do ŋugbe na wò ya be ewò yi ke nye Mawu vi nanɔ sɔ dzi eye be nyi be wò ya wò ŋdzo va le sɔa dzi o. Ekluviwo dzo va le sɔ dzi eye be nyi be owò Mawu via l'héritier wò ya dzo va le zɔn afɔa. Il faut comprendre que c'est une promesse qui a été changée. Ase gɔme bena eya mele yi nyuie ɖo et il faut chercher à comprendre quelque chose dans la prière. Nyɔnua se gɔme be ɖevi ko na yea nu ɖevia yɔ. Et elle a encore constaté quelque chose be ɖevi ke le ye gbɔ wosɔ va da ɖe yiƒe akɔmea ɖevia mu le agbe o ɖevia nyi evi kuku. Nuɖe kpekpe eyi ke nye agbagbe le agbewo me eye ame vɔ̃ɖiwo va ɖɔli kpakple kukua edze be nàdo gbe ɖa atsi te nàdo gbe ɖa. Lève-toi dans la prière et reprends ton bien ou bien ton droit qui a été échangé. Elabe ne woɖɔli nua na wòa, geɖewo mesena egɔme kaba o. Ne wofi na wò la, wò la va dzi ye womagakpɔ kaka akpɔ ɖeka tsã tete o la. Beaucoup de personnes se réveillent rapidement. Ne wofi nua ya, ɖeka le funu ko wova ɖekpekpe ŋgba le oa, on peut rapidement comprendre, on peut rapidement faire un constat. Vɔ ne nyi be be nyi be woɖɔli na wò ya ne menɔ ŋzɔ oa, asɔ gbegblẽ ɖe asi nene anɔ gblɔm be ela yi, ela yi, ela yi. Alors que ce n'est pas le programme, le projet de Dieu concernant ta vie, mais c'est le programme du diable, le projet du diable qui est en train de s'accomplir dans ta destinée. Ne woɖɔli nua na ame ɖewoa, womesene gɔme. Mawu yra wo le agbɔsɔsɔ me. Tu dois compter des millions et tu dois compter des milliards. Vɔa eyi ke be nyi be futɔ anya be ne xɔ wo kpata le asiwòa, wòla dze te le gbedoɖa mea, esɔ ga wluiwlui ɖo ŋkume na wò. Esɔ eyi ke wòla nɔ yi asia me adze agbagba te nɔ ɖu nu tetea, esɔ ya gblẽ ɖe akɔme na wò. Eyi ke be nyi be wòla nɔ sa nu vɔ mate nɔ réaliser nu o. Be nyi be tu peux subvenir à tes besoins, aux besoins physiologiques, esɔ ya ɖo ŋkume na wò. Eye be nyi be wòle gblɔ be ah, gbe ɖeka Mawu la va wɔe, gbe ɖeka ŋutsinyanye la trɔ. Non, tu n'es pas destiné à compter des pièces, mais tu es destiné à compter des milliards, des millions. Eya ta le gbedoɖa yi ke mídza wɔ le mawunya ya megbea, ge ɖe gbedoɖa me, ele xɔ me o, ele asime o, meka afi yi ke le ava nɔ gaƒoƒo ɖe me anɔ se video ya oa, edze be nàtsi te le agbewo ŋuti. Tu dois te lever pour reprendre ce que le diable, ce que les démons, ce que les esprits méchants t'ont ont changé dans ta vie. Praise the Lord. Eyi ke nyɔnua wɔ constat, ebe constat ya ke wɔa, matsi nene o. C'est bel et bien vrai que la Bible n'a pas parlé de la dispute qui pourrait s'engager entre la première femme et la seconde. Biblia me ƒo ku ɖe ɖeke be nyi be ɖo nya tukaɖa la te ŋu dzɔ le aƒea me woanɔ gblɔ bena eɖɔli vinye le aŋɔ me gake me mele danɔa eɖɔli ɖevia. Biblia me ƒo ku ɖe ŋuti o. Nous allons entamer le deuxième élément, la prise de décision. Il ne faut pas simplement constater. Abe ame do dzesi bena ewɔ be futɔwo wode ta agu ne nya gbe nene. Ko wodo dzesia woɖo la wɔ afɔ ɖeɖeɖe. Il ne faut pas simplement constater la mauvaise chose. Il ne faut pas simplement constater que le bien a été échangé. Il ne faut pas simplement faire le constat du bouleversement que l'on vit. Il faut prendre, après ce constat, une décision ferme. Alléluia. Eyi ke nyɔnua wɔ dzesi do se gɔme bena a ŋɖe dzɔ le ezã be titina. Nyɔnu ya eɖɔli ye be vi. Elle a pris une décision be problème ma ti nene o. Ya dze agbagba adi ŋɖoɖo ne kuxi ya. Praise the Lord. Mawu ɖe ɖɔli ezo ya kɔ ɖe mía me. Elabe geɖewo kuna drɛ. Mawu la ɖe fiɔ be nene wogblẽ agbewo dome le alɔ me, nene woxɔ srɔ̃ le asiwò le alɔ me. Vɔ ɖe amea tsi tea, magba mate nɔ do gbe ɖa tete be yeagblẽ nɔnɔmea dome alo ɖe enu ke kpɔ ya madzɔ masɔe ɖo oa, amea la gba nɔ anyi kpo la be ah edrɛ be nya ye. Non, les révélations sont des révélations sérieuses. Ekpena ɖe ame ŋuti be nuka nàte ŋu ɖu dzi le gota fie. Elabe nu gbogbotɔwo ko wodona ŋutilã le fiya. Nu gbogbotɔwo ko yina edzi le ŋutilã me fiya. Woɖona woƒe dzɔsoƒe le gbɔgbɔ me. Ɛ, woɖona woƒe dzɔsoƒe le gbɔgbɔ me. Eye ke nyɔnua se gɔme be enu ŋutɔŋutɔ le dzɔ ɖe dzia, elle a pris une décision. Une décision d'aller chercher la solution. Une décision d'aller vers le Seigneur Salomon. Une décision d'aller vers celui-là qui peut lui venir en aide. Le teƒe ya, mi ma ƒoƒo ku ɖe agbetɔ ŋuti o, mi ma ƒoƒo ku ɖe Salomon ŋuti o, vɔ mia ƒoƒo ku ɖe agbenala ŋuti. Nous allons parler de Jésus-Christ. Quand tu prends une décision d'aller voir quelqu'un, il faut prendre une décision de lire la Bible. Il faut prendre une décision de prier. Il faut prendre une décision de rencontrer le Seigneur dans la prière. Nyɔnu ya wɔ afɔ ɖeɖe. Donc, l'action d'aller voir Salomon, l'action d'aller dans la maison de Salomon, l'action de présenter le problème à Salomon, c'est une action qui découle de la prise de décision. Elabe ne mewɔ nyametsotsoa, madze mɔ be yi gbedoɖaƒe o. Ne mewɔ nyametsotsoa, madze mɔ be yava yi do gbe ɖa o. Ne mewɔ nyametsotsoa, madze mɔ be yava dzi ŋuɖoɖo o. Ame yi ke le dze dɔ eye mewɔ nyametsotso be mayi kɔdzi ne makpɔ be nu kae le dzɔ kpakple nu kae le dzɔ eye wòbɔ nu be dɔlélea ne va dro ŋutɔ gbe ɖeka gbe kpoa dɔlélea ŋutɔ la dzoa, amewoa la te va ku le dɔlélea ƒe nya me. Eya ta ɖeke míewɔna nyametsotso be e eta ya le ɖum eye medze agbagba kpakple atikekuiwo. Eye eta mele vɔ oa, edze bena mayi kɔdzi, edze bena mayi specialist ɖe gbɔ, edze be mayi chirurgien ɖe gbɔ, edze be mayi ame yi ke wɔna edɔ ya tɔgbe pour que j'ai la quiété, pour que j'ai la paix, pour que j'ai la solution par rapport à cette maladie. Nyɔnu ya tsã wɔ afɔɖeɖe nene eye be dze mɔ yina ɖe Salomo gbɔ. Eyi ke wòyi egbɔ la, praise the Lord, nous tombons sur le troisième et dernier élément, c'est la convocation. Tu as constaté que le diable a changé ta destinée. Tu as constaté que le diable a échangé ta bénédiction. Elabe edzɔna le gbɔgbɔ me be woɖɔlina ame be yayra. Kaka Biblia me be dzesi kpakple be kpɔɖeŋu ɖewo li. Eyi ke Esau nye ŋkɔgbevi eye Yakobo va le gblɔ be nesɔ ŋkɔnyenyea na ye ya ne yeate nɛ nu ne ba ɖua. Woɖɔli nɛ, ça se passe, c'est réel. Eye be nyi be eya ŋusɔe veve ɖe o ye be gblɔ be o nu ka la wɔ ku ɖo ŋkɔgbevinyenye ma eye be ɖɔli nua. Donc dans le royaume ou bien dans le camp des sorciers également ça s'opère et ça arrive wowɔnɛ tsã. Eya ta eyi ke be nyi be enye ko mi se gɔme be enu yawo tɔgbe dzɔ ɖe ame ɖewo dzi le Biblia me be míawo míatsi te ne ŋgba dzɔ ɖe míawo dzi ko alo ne dzɔ ɖe míawo mía dzi vɔ mí ŋgba ku avu ne nuveve awɔ mí oa. Eya ta ye be nyi be nye ko mí dagba ge ɖe gbedoɖa me le mawunya ya sese megbe. Edzɔ ɖe Esawu dzi, madzɔ ɖe dziwò le Yesu Kristo Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me. Elle est partie convoquer la seconde. Eyi ke woyi ɖe Salomo gbɔa, meyi ɖe Salomo gbɔ va yi le kpɔ eƒe ŋkume o. Ke be yi ɖe Salomo gbɔa, eye eƒe dɔmenya, nu yi ke na be ɖewohĩ ele fa vi, nu yi ke na be ezɔ azɔli kaka ge ɖe Salomo ƒe aƒe me. Etɔ nya gbɔgblɔ ne Salomo. Enu la nɔ wɔwɔ la constate be enu le dzɔ ɖe edzi. Awɔ afɔɖeɖe kaka va ge ɖe tsɔtsixɔ me. Awɔ afɔɖeɖe kaka va ge ɖe gbedoɖaƒe. Vɔ agbadzo miɔ nu le Mawu gbɔ, agbadzo miɔ nu le tsɔtsixɔa me, agbadzo croiser les bras le Mawu ƒe agbadɔa me. Ao, maɖe vi na wò, maɖe vi na mí o. Enu yi ke wɔe be ese ŋɖe gɔme be ah, il y a quelque chose qui ne va pas, il y a quelque chose qui ne marche pas. Eye wɔ afɔɖeɖe kaka va ge ɖe Mawu ƒe axomea. Il faut t'exprimer. Nu yi ke nye wò dɔmenya, wò dzidzia, gblɔe ne Mawu. Eye be nyi be to amenuveve me, Mawu la se eye wòage ɖe eme asɔ nukunu, asɔ nuɖoɖo do go eye nànye ɖaseɖila. Eyi ke nyɔnua va ɖoa, ye nye passage ke mi le xlẽ. L'une des femmes dit, pardon mon Seigneur, moi et cette femme, nous, dor, voilà, nous demeurions dans la même maison et je suis accouché près d'elle dans la maison. Wo ame evea womlɔ aƒe ɖeka me. Edze nyagbɔgblɔ. Trois jours après, cette femme est aussi accouchée. Nous habitions ensemble. Aucun étranger n'était avec nous dans la maison. Il n'y avait que nous deux. Efiɔ be ese gɔme be ŋ ne be nyi be ame ɖe la wɔ nuku ya edze be ela nyi nyɔnu ya ye. Ela nyi ame yi ke le ye gbɔ be nyi be ame ɖe kpekpe ŋu gena ɖe aƒea me oa. Ɛ mi ɖo la se gɔme be le anyigba ya dzia ame eve koe li. Il y a le royaume de la lumière et il y a également le royaume des ténèbres. Ɛ ne be nye bena gbegble gbɔgbɔmetɔ ava sɔ afi ɖe ava. C'est l'autre royaume, le second royaume, le royaume des ténèbres, le royaume de la destruction. Baba nɔ dzinua le teƒe bubu ne be nye be enye gbɔgbɔme be nu o. Eh, il y a des problèmes qui constituent des problèmes internes et que la te nyi des problèmes liés à la personne elle-même que la nyi wo ŋutɔ woe na. Mais dans ce contexte, il faut comprendre que le diable n'est pas loin, le diable est dans la maison, le diable est au marché, le diable est au service, le diable est n'importe où. Eye be nyi be ne ese nu ɖewo gɔmea, il faut comprendre, lever dans la prière et prier pour combattre le diable de manière spirituelle. Donc eve gblɔ nya. Eyi ke wogblɔ nya, mise nu yi ke dzɔ le Biblia me ɖa. Wobe Salomo se nya. Eyi ke Salomo se nya, ɖo nya nyɔnua tsã anɔ na argument anɔ gblɔm be yebe vie, yebe vie, yebe vie elabe nu yi ke wowɔ la, ewɔe le zã be titina gake me ya ame ɖe kpekpe ŋu le kpɔe o. Ame ɖe yi ke tsaka wò agbe gake me ame ɖe kpekpe ŋu le kpɔe o le Yesu Kristo Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me. Mawu nena ne wòaɖu ŋukpe be nu yi ke wofi le asiwò elabe dzi nua kpɔ le fi yi ke wodɛ ɖo magakpɔe o elabe dziƒo sue va na wò. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Wobe nu ka Salomo bo ne sɔ yi va. Salomo bo ne sɔ yi va. Eyi ko sɔ yi va. Salomo bo ne sɔ yi va. Eyi ko sɔ yi va. Eye wowɔ nyametsotso be wonesɔ yia woama ɖevia ɖe ve. Eye be nyi be ne woma ɖevia ɖe vea, woasɔ akpa ɖeka na nyɔnu yi ke fi ɖevia alo ɖɔli ɖevia kpakple nyɔnu yi ke tɔe nye ɖevia. Ame yi ke tɔe menye ɖevia o, enya be nu gblẽ do ya vɔa, egba dzi be yi nɔvi tɔ tsã negblẽ faa sans problème. Eyi ke Mawu nye Mawu ta, à travers la sagesse de Salomon, la solution est arrivée, la réponse est arrivée, le témoignage est arrivé. Eya ta míaƒo ƒui klem ɖe agblɔ be le mawunya ya mea míeƒo ƒo ku ɖe le thème de notre message, c'est lève-toi et reprends ton bien échangé. Tsi te nàxɔ wò dzena yi ke woɖɔli na wò. Et nous avons parlé de trois éléments essentiels. Nous avons parlé du constat. Nous avons parlé du constat. Après le constat, nous avons parlé de la prise de décision. Après la prise de décision, nous avons également parlé de la convocation. Et le mía gbɔ fi ya, nous pouvons parler également de la prière. Asɔ nya yi ɖe Mawu ƒe ŋkume alo asama futɔa ne Mawu. Alléluia. Donc, nous allons entamer la phase de prière et prier pour que Dieu agisse puissamment. Ewɔe nye Mawu yi mavɔ me. Ewɔe nye Mawu yi mavɔ me. Ewɔe nye Mawu tso gbe aɖe gbe. Ewɔe nye Mawu yi mavɔ me. Ewɔe nye Mawu yi mavɔ me. Ewɔe nye Mawu tso gbe aɖe gbe. Ewɔe nye Mawu yi mavɔ me. Ewɔe nye Mawu yi mavɔ me. Ewɔe nye Aƒetɔ yi mavɔ me. Ewɔe nye Mawu tso gbe aɖe gbe. Ewɔe nye Mawu yi mavɔ me. Ewɔe nye Mawu yi mavɔ me. Ewɔe nye Aƒetɔ tso gbe aɖe gbe. Ewɔe nye Mawu yi mavɔ me. Ewɔe nye Mawu tso gbe aɖe gbe. Ewɔe nye Mawu yi mavɔ me. Eya ta do wò asiwo ɖo ɖa eye nàɖe mlo. Dziƒo do wò asiwo ɖo ɖa eye nàɖe. Do wò asiwo ɖo ɖa eye nàɖe mlo. Gbɔgbɔ kɔkɔe do wò asiwo ɖo ɖa eye nàɖe. Mebe flu wò asiwo ɖo ɖa eye nàɖe. Do wò asiwo ɖo ɖa eye nàxɔ nam lo. Mebe do wò asiwo ɖo ɖa eye nàɖe. Dziƒo do wò asiwo ɖo ɖa eye nàɖem lo. Ame mamawo do wò asiwo ɖo ɖa eye nàɖem lo. Gbɔgbɔ kɔkɔe do wò asiwo ɖo ɖa eye nàɖe. O do wò asiwo ɖo ɖa eye nàɖe. Dziƒo do wò asiwo ɖo ɖa lo eye nàɖe. Mawu ŋusẽwo katã tɔ míedo gbe ɖa be nu ɖe sia ɖe eyi ke le dzɔ le ame ɖe ƒe agbe me eye to amenuveve me amea nya be nu ɖe le dzɔ vɔ mete le tsitre le eɖokui me age ɖe gbedoɖa me. Míedo gbe ɖa le gɔmedzedze be ame ɖewo ŋutɔ le boŋu keŋ be nyi be ils n'arrivent même pas à constater qu'il se passe quelque chose dans leur vie. Míebiɔ be Mawu ƒe gbɔgbɔ eyi ke nana be discernement gena ɖe ame me. Wonyana be ŋ yeƒe agbea ame vɔ̃ɖi ge ɖe eme. Yeƒe agbea ame vɔ̃ɖi etɔ kame tete ku ɖe ye. Medo gbe ɖa le gaƒoƒoa be gbɔgbɔ ma yi ke nɔ nyɔnu ya dzi, la femme là qui n'avait pas le Saint-Esprit, elle n'était pas une chrétienne, elle n'avait pas encore connu l'étape de la conversion. Vɔ se gɔme be wobe amea le down. Vɔ ke va fɔ nya be woɖɔli ye be vi le alɔ̃ me. Ɖeke wola te se nu ya gɔme o. Elle a compris quelque chose. Eya ta mele do gbe ɖa le gaƒoƒoea me be nu ɖe kpekpe yi ke le yi glamaglama le agbewò me ye wola wole gblɔ be o Mawu ŋutɔ. Ne Mawu ŋutɔ be game gbe su kpoa enuɔ la yi. Vɔ be nyi be ame vɔ̃ɖi ƒe tamesusu ye le ŋutilã doɔ le agbewò mea, medo gbe ɖa be que le Saint-Esprit commence par t'éclairer à travers cette prière. Mawu ŋusẽkatãtɔ medo gbe ɖa le gaƒoƒoea me. Amlima Mawu meyɔ wò le gaƒoƒoea me be nàge ɖe eme. Dziƒo meyɔ wò gaƒoƒoea me be nàge ɖe eme. Ewòe nye ŋusẽkatãtɔ, èwɔna ɖe sia ɖe. Eya ta míekpɔ wò be nàge ɖe eme. Luʋɔ ɖe eyi ke le to dzi gaƒoƒoea me, eye eƒe agbe tsaka megale se ne kpe gɔme o, eye eƒe agbe tsaka megale nya bena enu yi ke le dzɔ la ɖe yeatsi te age ɖe gbedoɖa me o, eye menye be futɔa de ta agu ne eƒe agbea. Medo gbe ɖa le Yesu Kristo Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me. Amlima Mawu ge ɖe aʋa ya me. Dziƒo ge ɖe aʋa ya me. Gbɔgbɔ kɔkɔe ge ɖe aʋa ya me. Elabe menye ŋutilã kpakple ʋu ƒe aʋa o. Elabe menye ŋutilã kpakple ʋu ƒe aʋa o. Medo gbe ɖa be sidzedze nege ɖe luʋɔ ɖe me. Medo gbe ɖa be sidzedze nenye luʋɔ ɖe tɔ. Medo gbe ɖa be sidzedze nege ɖe luʋɔ ɖe me. Medo gbe ɖa be sidzedze nenye luʋɔ ɖe tɔ. Le Yesu Kristo Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me. Gbɔgbɔ kɔkɔe ge ɖe eme. Amli mamawo ge ɖe eme. Dze gadzigabɔ ge ɖe eme. Ewɔe wɔe ne nyɔnu ya. Eya ta medo gbe ɖa be sidzedze, gɔmesese yeye nege ɖe luʋɔ ɖe me. Nege ɖe luʋɔ ɖe me. Que quelqu'un soit éclairé. Que quelqu'un commence par constater ce qui a été changé dans sa vie, ce qui a été changé dans son existence, ce qui a été changé dans sa vie au cours de la nuit, en plein jour, dans une certaine soirée. Medo gbe ɖa le gaƒoƒo me. Dziƒo ge ɖe aʋaya me. Gbɔgbɔ kɔkɔe ge ɖe aʋaya me. Eliya Mawu ge ɖe aʋaya me. Efiɔdzifia ge ɖe aʋaya me. Wɔ nukunu ɖe le nyɔnu ɖe ƒe agbe me. Wɔ nukunu ɖe le ŋutsu ɖe ƒe agbe me. Trɔ ame ɖe ƒe ŋutinya kpata. Ewɔe nye amlima Mawu. Ewɔe nye nukunuwɔla. Eya ta wɔe le ame ɖe ƒe agbe me. Le Yesu Kristo Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me. Míagage ɖe gbedoɖa ame kpɛtia me. Míado gbe ɖa le gaƒoƒoea me be enu yi ke le dzɔ le agbewò me eye be be ɖewohĩ ewoe ya constate vɔ be nua mele yi nyuie o, ame vɔ̃ɖi ye. Vɔ ɖeke nasɔ gbeta ava yi wɔ nya ya ŋuti dɔ le Mawu be ŋkumea, mete le sɔ gbeta oa. Do gbe ɖa le Yesu Kristo Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me. Be Mawu neɖɔli ezo yeye ɖe kɔ ɖe wò me. Be enu yi ke le gblẽ le afɔta na wò, enu yi ke le gblẽ le agbewò me, enu yi ke le gblẽ le nɔviwò ɖe ƒe agbe me, wò ŋutɔ wò le kpɔe eye be nyi be wogblẽ le nu me kpo nɔ te be ke ya gblẽ eye be nyi be nuɖe kpekpe ŋgbe le dzɔ kpoa, ne le kaka ne ŋutɔ be ge dze afɔkua me kɔe la trɔ ao. Míedo gbe ɖa le gaƒoƒo me bena ezo yi ke nɔna ame me eye be nyi be wotsina te be xɔna nya ɖe akɔ na ame ɖe yi ke wole ƒo aɖaŋu be nuƒoƒoƒo na vɔ egbe be mase o eye be nyi bena wotsina te ɖe ame ya ƒe agbe ŋuti ava yi do gbe ɖa ɖe amea ta be malgré que cette personne ne comprend pas sa situation dangereuse ye wokpɔtɔ le emɔ gɔgɔ̃a dzi yi ke ahe ku va ne ame bu yi ke se gɔme tsina te ado gbe ɖa ɖe ame ya ta. Medo gbe ɖa be ezo ma nege ɖe luʋɔ ɖe me le Yesu Kristo Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me. Be meganɔ teƒe ɖe be nyi be enu la gblẽ le afɔta na wò. Be meganɔ teƒe ɖe be nyi be ese gɔme be futɔae le fia ame ya le dzo. Futɔae le ɖɔli ame ya ƒe yayra gba kple fiƒode. Medo gbe ɖa le gaƒoƒoa me gɔmesese gba kple zo yeye ɖe nege ɖe luʋɔ ɖe me le Yesu Kristo Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen, amen. Míagayi edzi le gbedoɖa kpatɛ ya me asɔ clôturer. Medo gbe ɖa le gaƒoƒoa me be nyɔnua eyi ke woyi Salomo gbɔ la, eƒo nu. Ese t'exprimer. Enu yi ke le wɔ ye wòva la, egblɔe. Eya ta medo gbe ɖa le gaƒoƒoa me. Enu yi ke le wɔ ame ɖe yi ke le se nye gbe to video ya me. Enu yi ke le wɔ ame ɖe yi ke le se nye gbe to YouTube dzi. Enu yi ke le wɔ ame ɖe le se nye gbe to réseaux sociaux eye ke dzi ele se nye ŋkɔ le gaƒoƒo ya me le. Medo gbe ɖa be dziƒo ge ɖe me be nyi be ne amea tsi te la, ne do gbe ɖa atraɖi. Mazo kataka. Maso kabra yindala bazo kataka. Lendele be zo kataka labra zo kabra ya. Yindobro sakata kalaba zo kabaraba ya. Lindobro zakata kabra yindalaba zo kataka ya. Elabe Ana le avi fam gasiasia game, vɔ eva ɖo ga ɖe mea, efa via gbaku ɖo gbedodoɖa. Efa via gbaku ɖo egbedodoɖa. Eya ta wowɔ yi ke nàgbɔdzɔ agblɔ nya ame eve ɖe ne Mawu ko agblɔ be, Etsi kɔ nam agbea tsi ma. Ŋ-ŋ. Ezo yeye ɖe nege ɖo me. Ànɔ Mawu ƒe ŋkume asama wò futɔwo. Ànɔ Mawu ƒe ŋkume ado gbe ɖa be Mawu netrɔ yeƒe ŋutinya. Ànɔ Mawu ƒe ŋkume eye be nyi be nu yi ke le gbã dzi na wò, nu yi ke ame ɖe le wɔ ku ɖo, nu yi ke gbɔgbɔwo le tso ku ɖe agbewòa, be nàgblẽ, agblẽ so kaka wò dzi me ke na Mawu, ne be nyi be Mawu naka asi wò agbe. Ezo ma nege ɖe wò me, gɔmesese ma, gbɔgbɔ kɔkɔe be ali dziblanu ma nenye tɔwò le Yesu Kristo Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me. Mawu gã míeda akpe na wò, míesubɔ wò, míekafu wò, míedo wò ɖe dzi. Wòe nye amenuvela Fofo. Mawunya yi ke míese le gaƒoƒo ya mea, medo gbe ɖa be newɔ dɔ le míawo katã míaƒe agbe me le Yesu Kristo Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me. Eyi ke benye be nyɔnua tsi te wɔ nɔnɔmea me tɔ yewo ƒe ŋutidɔa, egbɔ ku ɖo via gbagbe le Yesu Kristo Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me. Nuɖekpekpe yi ke woɖɔli na wò, sɔ vovoa gblẽ ɖe asiwò me eye woxɔ agbagbea le asiwò, Jesus. Sɔ Mara gblẽ ɖe asiwò me eye woxɔ anyi sia le agbewò me eye benye be ezu nublanuitɔ. Ezu Yabez, medo gbe ɖa be dziƒo netrɔ xɔ nua gbɔ. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, agbe yi ke woxɔ ɖe asiwò sɔ aɖaka gblẽ ɖe ta dzi na wò. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, nege ɖe agbewò me eye xɔ agbe gɔmedzedze ƒe agbe yi ke nye tɔwòa, xɔe le Yesu Kristo Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me. Medo gbe ɖa fifi la be srɔ̃maɖe yi ke wosɔ gblẽ ɖe asiwò me elabe woxɔ srɔ̃ɖeɖe le asiwò le Yesu Kristo Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me, nɔƒe yi ke nye tɔwò, nɔ anyi ɖe teƒe ma to xɔse me neva me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Dziƒo, míegayɔ wò zi ɖeka be ame yi ke be wɔ nu le wawla me le luʋɔ ɖe ƒe agbe me le gblɔ be ame ɖeke mekpɔe o. Eye be nyi be ewò yi ke kpɔ ɖa nu ɖe sia ɖe le viviti me. Míedo gbe ɖa be ge ɖe eme ne be nyi be ame mawo neɖu ŋukpe ɖeka, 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 ɖeka. Ɖewohĩ nyɔnu ya eyi gba kple avi, vɔ le nuwuwu la egbɔ kple ɖaseɖiɖi, egbɔ kple nukoko. Woawo yi ke le avi fam elabe futɔa eɖɔli wò agbea le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Dzidzɔ ege ɖe agbo me. Amen.